Akugẹ. Epa dọmọ. Oye na. Irọ, dọmọ. Iyo. Erha rọ wa. Irọ. Awo ladian. Ọkpẹ ne ọ kpa sẹ. Ọ vbe kpẹ ẹre ne u ya dee nọ. Mẹ kere ọre. Cha miẹn. Cha miẹn. U te do mọmọ ẹvbo. U ghe mẹ ka mọmọ erha wa. Anytime u ya rre, u gha kpa, erha mwẹ wẹ irẹn mwẹ igho, erha mwẹ wẹ irẹn mwẹ igho. Ẹi na, wẹ do a miẹn igho kherriọ. Kugẹ, ugho ne u yo ya mẹ. Ẹ kiri uyo ẹpa. Emwi na ọ mwẹ sẹ ta. Mẹ wa observe erha mẹ. Wa sẹ. Ya talọ mẹ ra. Epa wẹ. Uwẹ ro vbe mẹ, ọnii ọ di mẹ na. Do a gu mwẹ kun kun kun. Ẹ ro mẹ. Kugẹ kua unu guguan. Ije. U ma rẹn mwẹ. Iya. A sirra mwẹ guguan, iye o. Sirra. Ọ sirra mwẹ guguan. Ọ sirra. Iye nian. Ya kpa. Epa. Kugẹ. I wẹ ne wan bi wa o. Uwa bi mẹ o. Uwa bi mẹ o. Uwa bi mẹ o. Ọ na Kugẹ. I de fi uwẹ. I de fi uwẹ pa. Epa mu de fi uwẹ si. I de fi uwẹ. I de fi uwẹ. Ọ na Kugẹ. Ẹ o, mu de fi uwẹ. U mu bi mẹ o. Akinodo. Wa ya, ya, ya gbe ka lele. Epa na ra mẹ gbọdọ. Wo yo ghe obọ ẹre. Ọ ma, I mwẹ ghẹ nuẹn, I gha talọ mẹ ra. Erha gha rre, I gha talọ mẹ. Epa, wẹ mu gbọdọ. I talọ mẹ nẹ, I wẹ mẹ, I gia gha nuẹn. Iziga kana, ọ tie ovbi ẹre ogbe mwẹ rrọọ. Wa rua vbe wa gie, mẹ wa vbe si uwa. Mẹ i wọn orhiọn. Wa push mwẹ, wa dee. Ẹ khama ẹna nọ na gbe wan. Ọ na vbe sẹ ne ọ si ẹzọ a, u do mu mẹ ra mwẹ igho. Gbe mu gbe khobọ, wẹ ne wa di mẹ na. For you die like that. Ra mwẹ na, u die like that. Edian vbe ye. Ma vbe rrọọ egbe a wa guọghọ mwẹ ugbo, ẹsẹ ugbo ghi gbe ima. Ẹghẹ ne I ya le emwa gberra na wẹ ya de eva rẹn. Ọghe ọse mwẹ ghẹ, erha Kugẹ. Ẹ i yo, ẹ te na wẹ ya miẹn, ne I vbe ma vbe tu egbe ọkpẹ ne ima vbe, ovbi mwẹ dẹ ra dee na ima ghi miẹn aro. Ena ne I vbe sẹ evba. I miẹn vbe owa, akpa te I miẹn vbe owa, a tọghẹ oghọghọ gha nọ mẹ. I dọ vbe Akugẹ rre owa, ovbi ẹre ne ọ re khuọnmwi khuọnmwi evba. Akugẹ wẹ ya miẹn vbe owa. Erha vbo, ọ wẹ rre owa. Emwi ne imẹ i wa rọnmwẹ, ọ wẹ vbe ọ te ru. I na vbe te miẹn, ọ wẹ I te do mọmọ ẹn wa. Iya, ẹ na kpẹ, ọ na wa sa mwẹ ehọ wa gbo. Ẹ na wẹ na dẹ gbe nọ rẹn. Wa kha rẹn. Ọ wẹ iran rre, kẹghẹ kẹghẹ ne I rhie ase evba, rẹn gha ne erha irẹn igho, erha irẹn wu igho ye igue irẹn. Ẹnẹ ne wa yọ ni kha. Mẹ ọ ghi miẹn erha ẹwa. Ẹhẹn. Ọ fo nẹ, miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ru mwẹ re. Iyo. Ọ lẹga khian mwẹ, ọ lẹga mwẹ, lẹga mwẹ. Ẹ sisa. Ọ gha gbe, ehe, mẹ ra. Ọ gha mwẹ to ye obọ mwẹ so. Ọ lẹga mwẹ, lẹga mwẹ, na ni ye obọ. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo. Ọ de buẹ. I gbẹn egbe, ọ do wo ye obọ. Vbe ọ lọgha Akugẹ na? Ehe. Vbe ọ hin uhunmwu dia? Egbe wọ mwẹ o. Egbe. Dẹdẹ na bia Akugẹ vbe ẹvbo na mwa na. Oya ne ọ ya mẹ vbe na. Ẹ o, ẹ o. Ẹ ne kherhe. Ọvbokhan ni irẹn si mu ra tọ si ebe. Ọ ye gu mwẹ, wẹ ghẹ ọmọ ne ọ ye hẹ na. Ẹ ma, ọmọ ne ọ ye hẹ. Ọ ma na tie Akugẹ ra. Ẹ ma. Mẹ a be gbọmọ vberriọ ya rhie azin wẹ gbe ima ife. Ẹ ni ma ẹmwẹ vbe ọ gia ya ru. Ima vbe ra ya ru ba. Erha ẹni iwinna ne ọ mu iran. Uwẹ sẹ ovbi iye mwẹ, ọ ma na rhie obọ kan, ne ọ ya ye obọ wẹ vbe dizi gha tẹn mwẹ. Erhunmwu na nọ ne ọ ma ye obọ ẹre wọrriẹ. Uwẹ sẹ. I tama na wẹ ya talọ mẹ ra. Ọ hẹke. But ovbi mẹ a vbe ya miẹn erha ni gu ẹguan. Dọmwẹ emwi ne ọ lọghe nene Akugẹ, ne iran bu ẹre ude. Iziegbe ni Mose. Iziegbe ni Mose. Akugẹ. Mẹ wẹ mu wẹ gbe. Ọ no sẹ uwẹ na, I khui uwẹ na, vbene ọ ya dee, vbene ọ ya nọ nọ. Mose gbe. Wẹ wa tọlẹ emwi, orhiọn mwẹ ya wa wọn biẹ. Iye gele. Orhiọn mwẹ ya wa wọn biẹ. Ari wa, ari wa kede. Ugo tira mwẹ nọ, I ya rre vbe odọ. Rre vbe? Kọ. I ya rre vbe odọ, mẹ ti le. Ẹ ye emwi rhọkpa, Eya wa de okay. Eya wa ma. Wẹ gia rrie eke na rrie. Mẹ ke ni ma rrie. Wa ẹko. Mudia, mudia. Mudia. Emwi a khama mẹ, mudia ni ta. Zẹgiẹ ta na, mẹ ke ni wa rhulẹ rrie, zẹgiẹ ta. Sẹ wẹ na rre wan nẹ, mẹ do gbọvo ya khama wẹ ma khama irẹn. Ẹ o, ẹgbọvo sẹ mwẹ nọ ni, ọ gha ke ma ta. Ẹgbọvo. Ne u ke khian vbe ẹvbo na, uwẹ vbe osi wẹ, ọ wa nọ nọ, osi wẹ wa nọ nọ. Ma na do miẹn wẹ, okpia ne ọ ma rẹn egbe, ọ do rhie wẹ ye owa. Ọ siẹ, a ke miẹn wẹ okpia vbe egbe karria wẹ, iran ni wa rhie wẹ ye owa. Ọni mẹ. Ọmọ ya rre wẹ, yo do biẹ mẹ. Mẹ. Wa ghẹ ye. Iye wa ghọghọ yọ. Mọ vbe gha si wẹ mu nẹ. Mọ vbe gha si wẹ mu nẹ. Iye wa ghọghọ yọ. Kughe. Wa rhie mẹ ye owa. U ma like ẹre. U ma like ẹre. Ọ ta mwẹ nuẹn. Wa yan akọn ma rẹn. Ọ zuọ ne ọ ma ma na. Akọn fo vbe unu. I, lare wa tie wẹ. Wa kugẹ. Akugẹ. I ma kene u ke kugẹ rre. Ohan vbe mu wẹ. Ẹ o, ibata ne uwẹ gba ni kẹkẹ vbọ nọ na. Esazọ ọkpa eva khian. You know you Super Print Adidas. Super Print Adidas. Ọna Bosca. Company na tie Bosca. Ọna. Bosca, Super Print Adidas. Slippers ivẹ na ya tie Nike. Ya ba go ga gbọ. Ọ wa da vbe nu eghukhu ma hẹn wa. Ẹnu wẹ ta na, ọ ma gele sunu. Ah, ọ ma gele sunu. Awẹ emwi ya na, emwi ya na, a wa mo uyi. Wẹ ma rẹn ẹvbo na. Wẹ ma rẹn yẹn. Akpọgha vbe ru egbe, u vbe mu ọmwa. Eh? Hey, arria na ya fiẹ ra vbe, ọna gha kẹkẹ wẹ a ti fiẹ. Wẹ a ti fiẹ. Sẹ nian. Erriọ, a gie erriọ, ọnise, ọnise, erriọ a gha rre eke ne ọ wa ye vbe ẹdẹrriọ. Ugbẹn ne ọ rhie wẹ ye. Ọ do mudia wẹ, ọvbokhan mwẹ. Ẹ sunu, ẹ sẹtin sunu. Ladian kpa, wa na rre jọ. Ladian kpa. Ọ ye, ẹ. Yegbe. Ọ wẹ iran akugẹ, ọ wẹ akugẹ ne ọ ma ma. Ẹ na mu do bolo. Ah, Ija, Aisanua. Ah. Enu ọvbe a guọlọ erha ọvbe a da. Wẹ rre yan mu do bolo le, wa sa ga vbọ. Mẹ, mudia. Isegbe, kọ vbe dia vbe ye. Osanobua. Uwa rhulẹ wa, iwe ni fo ba na, ma vbe wẹ ma ya ọka egbe do vbe a de su. I rhulẹ vbe sẹ nian, a kevbe miẹn wẹ, a vbe ya miẹn ku. Mẹ ma rere kugbo rre. Wa kpẹ vbe ugbo, vbe ẹkhu ghi ya kpa si. Are, kene kene ya winna iwinna na. Ine na miẹn du sẹrriọ ba dẹ. Vbe iye mwẹ, u ghẹ gu ighẹ emwi ne ọ gha mobọ ya mwẹ rre, ọmọ, ọ gha gbọn ya ẹre nọ. Kevbe wẹ, akọn a ru nu, a na ru ẹba kọn. Mwẹ vbe okhuokpia ne ovbi ẹzẹ ọse, ya ta yi. Avbe ẹmwẹ? Ẹ o, sokpan, vbene I ya miẹn ọẹn, emwi ne ọ gba. Rhunmwuda ọvbokhan ni ovbi ẹvbo na, wẹ tobọ uwẹ wẹ rẹn ovbi ẹvbo na. Levba sẹ evba, a ma rẹn ra, a ma rẹn ye. A khian de vbe egbe ẹre, a ma rẹn. Osanobua nọ gie emwi ọkpa do sunu ban. A miẹn ke gie ẹre mu, a ma rẹn owa, a ma rẹn ọdọ ẹre. Eni ya fẹ, ọ ya mwẹ wẹ a gu ẹre guan, zẹ vbe ọse. U miẹn na tie owẹ ne u gu ẹre guan. Yeko Mose, uwẹ sẹ vbe emwi. Te I ghi te guan? A? Ọghe ọmọ na gu guan ne ọ ya ru emwi, ẹ ọ rriọ ẹvbo ukhu. Ẹ nọ. Ugbẹn ghi guan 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 ma họn, uhiẹn ọtiẹn ne okpia vbe guẹ guan ma họn. Vbene iran ta sẹ, ẹ i khian guan sẹ. Rhunmwuda, a ma he lọ ne isan gu imẹ guan dẹ, a ma wẹ mẹ isan guẹ guan. Ọnii, a gua yeye, u gha danmwẹ emwi etẹn mwẹ rre. Ẹ i na viọ obọ gua ro, I gha ghẹ ẹre, vbene ọ khian khian emwa agbọn ẹre. Rhunmwuda, lo ne ọmọ, ẹ rhie egbe ra ne ọmọ. A gua. I gha ghẹ ẹre. I ma kue yọ ni, I ma kue yọ ne u viọ obọ gua ro, rhunmwuda, a gba ro, iwe gha viẹ, a, iye ho ma ima. Ọ rre ne ọmwa khogbo. Osanobua gie sunu ban ne uwẹ ta na, wẹ ọkpa gha re baba, wẹ ọkpa gha re iye, wẹ ọkpa gha re nọdọ. U sẹtin. Ọ na kẹkẹ nian vbene ọ he wa de na ne uwa gbe ukhu ẹre rua. Rhunmwuda, wẹ ọ biẹ iran dia agbọn. Levba sẹ evba, ẹmwẹ unu ne ọ ya kha wẹ, I kue yọ, emwi ne ọ rhiọn rhiọn yan ru. Ọ sẹ egbe vberriọ ni rre. Ma vbe imẹ ni ikpia ni, ni wa gha kpan gha kpan ni. Ya wa viọ uwu. Iran emwi ya kha. A mẹ wẹ ne ikhuo ni rrọọ, a yan mọ yi. Ọ ma de rhie ukhae, sokpan imẹ ghi te wa hẹ yọ, rhunmwuda mẹ ghi a mu ẹwẹ gbẹzẹ. Ẹ o, I gha rre, ne I do gba udia ne ọ rriọ, irẹn mwẹ ne u tae, rhunmwuda ọmọ ọ gha gbọn ya ẹre nọ. Ọ ma gie eva mwẹ ghẹ, Ya do su owa ni ibiẹka na do te ku. Ose, Ikomose. Ọ. Wẹ ya do. La ọguẹ guan. Ọ. Yo, eh. Ọ. Osanobua. Imẹ khin khin ne I zin egbe na rẹ. Ya yan khian ẹmwẹ ẹre, u na wa ya gu ọmọ guan, ọghe mwẹ na lughaẹn. Han? Osanobua ne ọ la owo ne ọ rhie khian ne ọ ma mẹ. Abiẹ ma biẹ ekhọe. Ẹ ọmwa ne ọ rre, ẹ ọhẹn ne ọ bẹghe ẹre na na do tama mẹ. Osanobua ne ọ gu mwẹ fi ẹvbo rẹ. Ya la owa ghẹ zẹ mu. Iziegbe, mẹ ọ tie ruẹ. Nana miẹn gha gha gu wẹ guan na, u rrie. Unu na ma ya gu ọmọ na biẹ guan. I vbe do vbe ya ẹkpitan wa lu enọ ọmọ, a rhie egberra ne ọmọ. Ọ ghi mẹ vbe uwẹ, ọ lughaẹn. Wọn, a ma lo ni sa gu imẹ guan, a ma lo ni sa gu uwẹ guan, unu na ma ya gu ọmọ guan. Ẹmwẹ Amadi ni ne uwẹ lele khian na, ne u ma rẹn eke ne ọ kere. U ma rẹn eke ne ọ kere, u ma rẹn owa ẹre, u ma rẹn ọdọ ẹre. U ma, ọ ka wu nẹ o, ẹ i rinmwian nọ o, u ma rẹn, wa lele khian. U gha rẹn dadadada, uwẹ na wa sa nuẹn da. Vbene uwa ya khian rre, u ma rẹn eke ne ọ ke khian rre, u na wa tie lele pẹ ẹbọ rhie ne uwẹ re ra. Amwẹ emwi ne ọ rhie ye unu ya gu uwẹ guan. Yi nọ ta, nọ ta. Ọ na ghi miẹn nian wẹ, ọ ma ghi gu uwẹ ghi ban, ọ ma gu uwẹ ghi sẹ evbare. Han? Nene ne ya gu uwẹ guan rẹ. Erriọ ọsẹ mwẹ gha dẹrriọ wẹ, ọ gha mu ẹko nuẹn, ọ na lẹ, wa na gualọ, wa gha na gualọ ẹre vbe Iziegbe. Wa gha na ya gualọ ẹre. Wa gha na ya gualọ ẹre. Han? Rhunmwuda mẹ ma rẹn na rhọkpa rhọkpa. A wa gu ọmọ na biẹ guan, ẹ rrie. Han? Egbe wẹ guọ mwẹ nẹ. Rhunmwuda, I do ya kpitan wẹ, a gha biẹ wẹ ne ovbi ogue, ekua wẹ, ọ ya zọ ẹre. Wọn, imẹ vbene ya guẹ guan ne uwa na rrie. Ọ ya mwẹ tie wẹ a dee. Ovbi iyo na vbe wẹ iran rre, iran vbe ta ke ima ni, vbe guẹ guan vbene orhiọn irẹn vbe sẹ. U wa rrie orrie, u ma rrie. Kọngọ nọ kọn. Ọ ma ye. Ọ ghe ne ma vbe do a yẹn egbe vbe ita. Sister Ziengbe, imẹ wẹ imẹ tama uwẹ vbọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ dia ẹre okun. Wa miẹn ọghe Amadi na, ke ẹdẹrriọ a dee vbene I wa rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹko ẹdẹrriọ ne mwẹ yọ ye, I sẹtin to ghe ma wẹ. Ọ sẹ owa mwa na, I gu ẹre guan. I wa fia aro ye vbe ima dẹghe ẹre. Ọ vulo mwẹ ẹko. Ọ vbe, ọ rọnmwẹ orhiọn ke ẹdẹrriọ a dee wẹ a gu ẹre guan. I ma miẹn ẹghẹ vbe iran ni ya gu ẹre guan. Ẹn? Vbọ sunu? Uwẹ na uwẹ mu ikhuo gie ima rẹn. Vbọ sunu? Amadi ne ọ wa da la ẹvbo na, mẹ ni okpia vbe sẹ ọse. Amadi ne ọ wa da la ẹvbo na, u wa, u miẹn ne uwẹ i rhulẹ lele. Ẹn? Vbo? Ye, Ọnise. Tama ẹ. Ọnise. Tama, unu ẹ. Ọnise, Ọnise, ẹ, na fún mi na yi. Ọnise. Tama ẹ. Ghe, iye ni hama wẹ, ni hama uwa. Amadi, ẹ i ye vberriọ yeye. Ọmọ mẹ, ọmọ mẹ, Amadi hin. Kevbe ne ọ ta wẹ, a gha mẹ ẹko nuẹn, ẹ lẹ. Amadi mwẹ ne imẹ, ẹ sẹtin danmwẹ ọẹn. Erriọ nọ. Erriọ nọ, Amadi wẹ nuẹn. Wẹ, ọ mu ẹko ne imẹ, ọ ghi lẹ sẹ mwẹ rae. Do dobọ de rọ ni wẹ, ọ mu ẹko mẹ ọkpa sẹ mwẹ rae, ọ kan wa yọ. Wa sẹ mwẹ rae, wẹ, eka ne ọ mwẹ dẹ. Wa sẹ mwẹ rae. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Egbe. Sẹ mwẹ rae. Wa miẹn nene ka re. Ẹ u dẹ ẹre. Eka ne ọ khọn wẹ ne uwẹ dẹ ẹre na. U gha dẹ ye owa ne u ma na ghi ẹtin ghi rriọ, ma vbe wẹ ọ gba rriọ. Ma gẹ unu vbọ. Ma vbe wẹ ọ gba rriọ, ọ gha sunu nẹ, ma vbe wẹ ọ khian gba rrọọ je. Ma gẹ unu vbọ je. Ẹ vbọ. Imẹ ghi tama uwẹ na. Ọ gha sunu nẹ, ma vbe wẹ ọ khian gba rrọọ. Eka ne ọ khọn wẹ ne uwẹ dẹ ẹre ni. Wẹ gha mu sẹ owa, u ma na sẹtin rriọ fo, ma vbe wẹ ọ khian gba sunu rriọ. Ẹ sẹ mẹ ma wẹ. Enu rhirhi miẹn vbọ, u mu wẹ da ẹre. Ọ vbe ka vbe ijẹ mwẹ, vbe ẹmwẹ ne u ta wa ban, wẹ eka ne ọ khọn wẹ, ẹ u dẹ ẹre. Ọ ma kan mwẹ, ivbi Yoruba wẹ wọlọkọ ru. Ọ ma kan mwẹ, vbene I wa tota na, I rre tota, wa so so rre. Ya ghe wẹ ban banle, eni ghe wẹ na. Ya ghe ọ ma gun ya si, ye khe ye ma gun ẹzin. I gualọ eke na ta, ya rrie yọ, ya rrie yọ, igho ẹgbe do lo vbe fua wo ba. Wọ rẹn. Je, imẹ wẹ I khama ruẹ vbọ, ẹ i re ne uwa vbe do a ye ẹzọ ru, vbene u gu ẹre guan ọ ma rrie, ọ yọn ihẹn, mẹ tọ ọghomwẹ nẹ, wẹ rẹn. Ighe wẹ, ighe wẹ o. Wa sẹ emwi a re, wa sẹ emwi a re, vbe ọ yan gbọmọ gbọmọ vbene I ya gualọ ẹre, wa sẹ emwi a re. Madi, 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 vbọ ru, ọmwa na gbọnnọ. Emwi la mọ ẹse gie a mose. Vbene a na miẹn ni ighẹ a ma vbe ye ugbo vbe na nian, na vbe emọ na na ya rri evbare na, na vbe lovbiẹ kherhe na ẹwẹ. Ẹgiẹ tua gbe. Iye ni ye. Iye ni ye. Akugẹ. Iye ni ye. Akugẹ. Kọ. Wa rrie, wa ke vbene u mose. I mose. Dẹgbe ta. Uwẹ mose. Iji, mẹ ghi mẹ de yọ. Ọ sẹ na wẹ ni rre. Ni do te ne ọ rọnmwẹ orhiọn, a ke kpa, a ke miẹn ikpa rrie Ẹdo. I rrie Ẹdo. Ya sẹ Ẹdo. Sokpan mẹ rẹn o. Ọ ya gualọ miẹn. Ọ ma rẹn odẹ bọ. A khian ghi ma wẹ. Ya gualọ miẹn. I na do te ne ọ rọnmwẹ orhiọn ma wẹ. Iye mwẹ emwi ne I ka ta nii nọ. I ho ne I rhie orinmwẹ na ye uwa zẹ emwa mwẹ. Ano, ẹ i mẹ ta. Wẹ, I ho ne I kpoja na yu egbe rre. I ho ne I ya bọlọ ẹwa. Ije. Ya rhie lele. Ẹmwata. I ho ne I ya ki yẹn. Iye. Wa gie, orhuọn rre na, ọ wẹ ọmọ ọdọ na. Akọ vbe ya khian khuọnọ kua. Orhuọn mwẹ ni igho. Iye mwẹ, erha vbe khian mwẹ to. I. Wẹ ne iran. Imẹ wa mu egbe rre. I ya bọlọ wẹ ye, I rhie ye owa. U ma viọ ẹgbẹ ruẹ ne u gha do rhie okhuo. Ashawo bu gbe ẹgbẹ ruẹ. Iran wa lele mwẹ rre. Iran wa khian obọ ghe, iran wa miẹn mwẹ rre. Ọ si emọ ọkpa na dee. Ọnii gbe wẹ. Iran vbe ma khian. Iziegbe, na ho wẹ gia khọ mwẹ do khọnọ kua, egbe na ya khọ mwẹ. I ma gie ẹdẹ. Wa do rhie okhuo. Igho ne u ghi mu rre, I wa rhie okhuo ni. A khian rhie okhuo. Igho, ẹ a ya rhie okhuo. Wa ghi mu egbe ẹre. I mu egbe rre, u vbe te mẹ kọn. Mẹ mu egbe rre, emwi ya lele mwẹ rre. Ne u ya mu egbe rre, gu mwẹ bẹghe ẹre. Ide ni wẹ mẹ vbene ebo ya wẹ. Irẹn gu uwa mwẹ bẹghe ẹdẹ. Wẹ. Mẹ miẹn wẹ. Wa gba mi miẹn o. Gẹi. Ebrẹdi! Ebrẹdi! Ebrẹdi ya rhie okhuo, ọ ghi wa ye ebrẹdi. Ọ gha do ya rhie ovbi mẹ. Bọta rọ. Bọta rọ. Bọta. Ma de bọta, ma jere. A de bọta, ba na bọta, u de mineral ba ẹre. Ye, a khuẹ, u de bọta ba ẹre, u de mineral rre, wa gha de miẹn. A vbe rhie egbe bọta mineral. U do dẹ mu ba ẹre, wọn. U do dẹ mu ba ẹre, ebrẹdi. Akugẹ, ugbẹnẹ. Ugbẹnẹ. U ghi ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ sokọ, ghe mwẹ ghe sotọ, ghe mwẹ sukun. U na wẹ bread wa do ya rhie ovbi mẹ. Ẹmwata. Ne I na wẹ ẹmwẹ nọ, ne kherhe ya te dẹ. I, ne kherhe wa te dẹ, u na wẹ ẹmwẹ. Akugẹ, eri wa ghe wẹ na. Ẹgiẹgiẹ kpa. Dọkpa. Gbagbe ni guẹ ne u rhie ọgua. I, u ghi ghe ovbi mẹ hẹ. Agbọn ya ghi vbe rhie okhuo vbe ẹvbo. Wẹ na Akugẹ. Akugẹ vbe Akugẹ. U na wẹ vbe mu bread ne wẹ gha do ya rhie ovbi mẹ. Mi oja. Mi oja. Osanobua ne gia kho ya vẹ yan. Isẹ o, isẹ, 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 isẹ. Wẹ na rhie ọgua. Dọkpa, dọkpa. Akugẹ. Akugẹ. Ya kha ẹ. You ma la wa nu ku yọ ghe la dọn le. Igho ne u rhie ọgua. Akugẹ. Ya kpaegbe rre Akugẹ o. Akugẹ kpaegbe. Dọrẹ wa. Kpaegbe ne u rhie ọgua. Dọkpa. Kpaegbe. Ẹni na vọ. Abọ mo fa ya wo su. Kọjẹ. Wa wo rere wọn dọ vbe. Ẹ, kẹtẹ kẹtẹ. Wẹ mi osa se. Wẹ mi osa. Arẹ vbe otọ. Akugẹ. Ọdọ wọ. Wọ vbe ye na? Epa, u mu mwẹ. Ọ i vbe sunu na? Ẹvbo na, ẹvbo da wa nọ. Iran gualọ emwi ne ọ ma ẹvbo na. Ẹn? Vbene mẹ Akugẹ, vbene titi sẹ vbe ẹvbo na. Mẹ kpa, ya rrie owa ọmwa, I wẹ a rrie okhuo. Iran vbe a gie, I na de bread nọkhua. Ebẹghe ne kherhe ke de nọkhua. I na mu ne iye. Ima, owiwẹ na, I ho ne I rhie ye owa ne ọ biẹ mẹ. Iye na suẹn aro ne mẹ. Mẹ na Akugẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Okhuo ni mẹ ne ọ ma ye ye ba. Ọ ma rẹn wẹ ọ si Akugẹ. Iye gha gele rẹn wẹ ẹvbo na. Ọ ya fi nuẹn. Akugẹ, wẹ wẹ na i khian ẹn na. Ọ wẹ ne I ya tie ẹgbẹe mwẹ rre. I ghẹ re. Ya wẹ ya tie Irosa mwẹ ẹse. Irosa mwẹ ẹse. Ọ ka rẹn okhuo ya vbe owa. Emwi ne ọ rhie kẹ iran, eni ko ni Moses. Iran vbe gha gie ye ugere vbe owa ni, mẹ nọ ya rhie kan rẹn. Ẹ na wẹ, vbe ọ kẹke, I na do tama. Epa ẹre ne ima gba sẹ evba. Ma gba sẹ evba. Zẹ vbe orhu Akugẹ. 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 Ọnii a lọghọ vbọ. Iwọ ọnii a lọghọ vbọ. Vbọ siẹ? Akugẹ. Mẹ i lele uwẹ ya khian. Rhunmwuda, wẹ de yọ gbe. Wẹ na vbe a lele Akugẹ vbe khian, ẹko sẹ uwẹ yẹn. Mẹ na kue ne uwẹ vbe a lele mẹ khian wẹ, mẹ na Akugẹ vbe khian, wẹ ghọghọ. Ne agbọn na ta ẹmwata, mẹ na lele uwẹ khian, aro na vbe a ghe uwẹ, wẹ a do bi do kpannọ khian ni a vbe ya ghe mẹ. Aro na ya ghe uwẹ, uwẹ a do bi do kpannọ khian ni, a vbe ya ghe mẹ, abi u fi werriẹ nẹ. Eke ọ te khin, ọ na rhie okhuo na, uwẹ ọkpa khian. Ẹ o, do oghọ nọ khin vbe ẹvbo na. Oyu rho. Epa ẹvbo oyu rho. Ọnii mẹ. Wa wa ra, wa wẹ ma unu. Uwẹ vbe igbe ẹre, uwẹ ọkpa ẹre nọ ba, ne mẹ ke na muẹn. You are not good for it. Ya, Akugẹ. Ọnii mẹ. Vbene uwa ye na, emwi rre wu uwa ogbe. A, ọ ma gban Akugẹ. Okhuo ne uwẹ vbe mu Akugẹ khua agbọn nii. Epa gha miẹn okhuo na, okhuo gha fua. Ha zua gbodo. Gbuere mama. Ghẹ kuẹn. Ẹro yẹ mwẹ pa. Ghẹ kuẹn. Ghẹ kuẹn. Wa zagha. Ne imẹ lele uwẹ, kẹkẹ kuẹn nọ, nọ ha fua vbe iyeke na. Ẹkun mẹ ha fua. Ẹkun ye na khian. Ẹkun ya mu okhuo, ẹkun. Ẹkun na. Na ma na. No. U ghẹ ne ẹkun na wẹ pa. Ẹ, kẹ. Wa zua. Ẹkun na ya ya mọ ọvbokhan. Ha? Ya ya mọ ọvbokhan, ẹdẹgbe kue nu. Wa zagha. Ẹkun ye nọ na. Mẹ wa rhan o, wa rhan o, wa lele uwẹ, I bu ijọ mọ, I wẹ na rhie okhuo ne uwẹ. Ghi mẹ. Mẹ gha họn ọmwa ne ọ rhie okhuo wẹ o na, te imẹ, ijọ mọ ni vbe rre ọmọ ni ikhuo irẹn ẹvbo na rre. Ukhu iran? Ikhuo irẹn ẹvbo na rre. Ẹkun. Vbene u ya wẹ emwi na, ọvbokhan wẹ ne I ya spin ẹre. Wa zagha. Ẹgẹ, rhie ma. Wa guọguọ a. Ozi wẹ wa khin. Ẹ do ka vbe ye. Iye vbe. Ah, ọ te wọ te biẹ Akugẹ. Ọmọ mọ. Avbe na mwẹ, wa tọ wa kpẹ o. Dian vbe ye. Ire wa, sorry, ugbo. Egbe ra wa. Izegbe ne ọ rrọọ, ọ vbe rhie ẹvbo ne ọ su. Koyo. U tie ma. Wẹ, ọ ghi gha ma, ẹgbẹ nọ biẹ ọmwa, ẹ a tu tie. A vbe miẹn wẹ ọ vbe ye vberriọ, ẹgbẹ nọ biẹ ọmwa, ẹ a tu tie. Rhunmwuda, emwi gheghe dida gho yi. Ẹ i na tie uwa o. Rhunmwuda, owẹ ne ovbi uwa zẹ ghi ziengbe na. Ọ ye vbene ọ khian lipe, rhunmwuda, wa gha so, ru azan na, ẹ a so yi. Ẹ i na wẹ ne I tie uwa, I khama uwa. Wa wẹ na ye ugbo, igbinna, kpokpo vbe ẹgiọn, izaro, izewudu, ẹ ọ ya yo. I wẹ vberriọ. Erriọ nọ. Ẹ i na wẹ tie mwẹ ọkpa ẹsọ na. Kevbe wẹ ọmwa ovbi ọvbokhan, ọvbokhan okpia ọkpa ne ọ wa da la ẹvbo na na, Amadiọn wẹ iran tie ẹre. Ọ ka wu nẹ o, ẹ i rinmwian nọ o, I ma rẹn, I ma rẹn ẹgbẹe ọre, I ma rẹn okhuo ọre, I ma vbe rẹn eke ne ọ kere, ọ wa ke odukhu na wa de fi ẹvbo na o, ọ zọ ladian vbe uwu otọ o, ọ hi ọre vbe ẹvbo, vbe itẹ ọ na dee o, ọ ma gie mẹ ne ọvbokhan uwa rẹn. Ovbi na wa te lele pẹrẹrẹrẹrẹ. Te iran ghi mu egbe papa egbe khian. Ẹzẹkẹn ẹzẹkẹn a ghi na miẹn iran. Ẹdẹ owa ya, ẹdẹ odẹ ya. Ẹ i na wẹ ẹtin mwẹ ọkpa ẹsọ na. Rhunmwuda, ọ gha ma ne ukpẹ, ọ ma ne ezẹ. Ẹ i na wẹ ne I tie uwa, ne I khama uwa, ne I yan ghẹ do bu ye obọ oghogho, ne ẹ ghẹ do kẹ ye obọ mwẹ. Ẹ i re nọ avbe na mwẹ, ẹ i na tie uwa, da I na wẹ tie mwẹ ọkpa ghi sọ na. Ne Iziegbe, irẹn vbo nian? Ọ rhie ẹvbo ne ọ su, I ka tama, I na wẹ ọ rhie ẹvbo ne ọ su. Wẹ sẹ. Amọmọ, okhian ne ọ ma, owẹ ne ọ ma, ẹ u zẹ. Ẹ wa na. Rhunmwuda ọrọre vbe itẹn do wẹ, iye ọmọ rhie amọ. Ima na vbe dọlegbe vbe ta wẹ, erha iye ọmọ vbe dọlọ ọmọ yi. Owẹ ne u khin ne u zẹ, owẹ ne ọ ma nọ. Vbene uwẹ zẹ owẹ na, rhunmwuda gha sunu vbe ẹdẹ na khuẹ, wẹ ma gha kpe. Erriọ nọ. Rhunmwuda wẹ iran gue, a dobọ miẹn wẹ vbe ọkpa ma ye. Owẹ ne u zẹrẹ ma gha rhie owẹ le, obọ lele wẹ re. Ne a miẹn wẹ a dọlọ ọmọ yi, ọ khian ne ọ ma rẹn. Ọ wẹ si nẹ. Ne a ghẹ si etan gbe. Si, ugbẹn vbe I miẹn wẹ rre owa na, I ma te wa tie ladian na caution nẹ vbene ebo khare. Ẹ rre owa. Ọ gha sẹ owa, kẹghẹkẹghẹ ne ọ ya sẹ owa, tama ẹn wẹ ne ọ bun mwa die owa, ma vbe ọtẹn mwẹ ma khọ vbe ogie ne vbe khuẹ, ẹdẹ na khuẹ. Ọ ma nẹ. Uhọn, wa wẹ si. Ghẹ mianmian. Ọ ghi wọ ma ru, ẹ ọ ma ghi rrie owa vbe ota. Ọre. Ọre. Tama ẹn. Tama ẹn wẹ ma nẹ wọn. Tie ọghe nẹ ne wa ma, ọ ka vbe ya ru. Wa wẹ si nẹ. Ẹ i re kpofo ke a gi ma ka miẹn ọnẹ. Ẹ i ra wo yọn. Wa wẹ si. Ọmọ. Ọmọ. Baba. Ọ ye. Ma vbe ovbi iye mwẹ, ma so uwa. Nodẹ, u ma gha rre owa. Ọ ye ma tie wẹ sẹ owa vbe ẹdẹlẹ. Emwi ne ima khian ta na, evba ma rẹn na tie tama wẹ. Ugbẹn u ma ghi rre owa, a na wẹ na ma khẹke ẹdẹ na lẹ ẹtin. Ugbẹn wẹ i rre nẹ, emwi ne ima tie wẹ ba, ivbi ẹre gha feel ẹmwẹ so ne ima, nodẹ, a na wẹ a gha miẹn ẹha gbọgbọn. Ekpa ọghe ọse ne u mu khian, ọ mu khọ okpia, ne u wo zọ ọse ma wa khian egbe, ẹ i ma tie wẹ ba. Ne u lahọ, u te gbe uẹ yi, wẹ wo mose. Ogbọn gbe ma họn. Eni wẹ ọ i ziengbe, a vbe ziengbe emwi, rhunmwuda a rhulẹ Sami, a die ke gbadin. Nene ọvbokhan okpia ne ọ mu khian na, ma ma rẹn ọnrẹn vbe aro, ma ma rẹn vbene ọ ye, iwinna ọghẹe, ma ma rẹn vbene ọ ye. A gia do miẹn wẹ ọ rhie ẹko ye ọbọbọ, ọ lẹ, a ma họn wa ẹre. Ọ yi ma tie wẹ, na rhie ude rre nu, lahọ ọmọ, ẹ ye khuo mu lahọ. Iziegbe nọ emwi. Baba. Ne I rhie kherhe te ovbi iye mwẹ ta na. Ẹmwata ghi lẹ a nọ ghi ma sẹ owa nodẹ, ma ru owa. Etu gele a ru owa nodẹ. Ẹmwẹ ne ima ta na na nodẹ a ghẹ wa ta. Ejuẹ gele gu ima gbọn sirriọ wẹ, ovbi okhian rrie ọdọ rre. Ọ yi ma gele tie wẹ sẹ owa na. Ne u la ọmọ, owa ọdọ, owa ebe ne ọ yo sẹ ehe nọ. Ẹ na rhulẹ yo, a wa vbe rhulẹ ladian. Iye. Ovbi irẹn sirriọ wẹ ighẹ ọmọ gha la nẹ na gbe ude, ẹ a ghi bu ẹre. Ibude ni, ẹ ma khian gha bu ẹre. Ne u rhie ekhue gie ima vbe ẹgbẹ. A ma vbe miẹn ọmọ ne ọ ka ye owa ọdọ nẹ vbe ẹgbẹ ima na. Ọ vbe rhie ekhue gbe ra vbe ye a rrie owa. Ọ yi ma tie wẹ ne ima wa rhie ibude ni nuẹn ne u la o. Emwi ne ọ sẹ wẹ na nian, ma ma he họn ẹn. Ne u la ọmọ. Ne u rẹn vbene u khian ya ẹko a rrie owẹ iye otọ ẹre, a i zẹ ọse ne ọmwa, a i zẹ ọdọ ne ọmwa. Emwi ne ọ khọn wẹ, ọ gha ma, ọ ma ne ima ya. De vbe ma ban, ma ya ye vbe nọ. Wẹ wẹ erha ghi rrọọ, ne erha ya kpa nian, ijuẹ na kpa, ọ koko uwa khian. Ne u la, wa ghe otọ rrie owẹ ye ọmọ. Mọ? Ẹ ma, ẹ i ma tie wẹ ba, ẹ ma, la. Baba, I mwẹ ne uwa khare. Emwi ne uwa wa ta de sin. Amadi ye vberriọ, Amadi ne uwa wa ta na. Amadi a tie ne okpia. Amadi. Amadi. Ọmwa esi nọ. Levba sẹ evba, I khian te vbe ye ekhue ya mu owa, I khian te mu ekhue ya die ẹgbẹ na. Irẹn wẹ Amadi vbe ọ rriọ vbe nọ, a ma wa ẹre, a ma dọ ẹre. Sokpan mẹ i sẹ vberriọ ni wẹ Amadi khian te lẹ ẹse imẹ rae, wẹ ọ mu ẹko ne imẹ ọ do lẹ, ẹ i te dan wẹ baba. I khian te mu ekhue die ẹgbẹ na. Ẹna ọ rhirhi ya ye, u tae nẹ, vbene ọtẹn mwẹ ka ta ba, ọmọ gha la nẹ na gbe, u da bu ẹre. U la, ẹ ye ekhue mu ima. Rhunmwuda wẹ gha vbe mu uyi ye ima egbe, uyi ne ima khian mu ye egbe. Kakabọ. Wẹ gha mu uyi ni ye ima egbe, u na rhie ẹre, wẹ te mu ẹko, mu ẹko, do mu ẹko nuẹn. Sẹ ne I ta ne ima. A rhe miẹn ghe erha i rrọọ, ma ne evbi iye ne ọ sa ẹre. Khọ wa ye imẹ, ekẹn ne ọ rre owa, ọmọ ne ọ rrọọ, a wẹ na khẹ. Ke emwa gha gu ivbi ẹguan, ne ọ ke orhiọn, ne ọ ghẹ ya gha vbe orhiọn, ne ọ ziengbe, ne I ya zẹ idun na. Sokpan ghẹ ye ekhue mu ima o. Kọtọ mọ. Gbọngbọn. Ne ọ ghe na kpa ẹdẹ ra agbọn na. Ọma, ọma, ọghọghọ vbe kẹrẹ rhirhi a ye. U ma te avbe ituẹn vbe owa, ya vbe owa. Ẹhẹn, kọtọ mọ. Ọ yọ ọmwa. Wa gbe sẹ ti sunu vbe dọ. Ọ sunu. A si mwẹ vbe lele egbe ẹ. Vbe rhọkpa rrọọ. Ẹko siẹ, ya te nu. Ọ ka wẹ ka, uwa eva wan. Okhuo ne mẹ rrie owa, ẹ wẹ do a piẹn ẹkhokho. Wa mu ẹre muẹn. Okhuo vbe ghọ, ọ na vbe okhuo. Okhuo ne mẹ rrie owa, u do a piẹn ẹkhokho, a vbe. Wọ ka wẹ ka, uwa ru emwa. Wọ ka wẹ ka vbe okhuo. A ku gha vbe eghọn yi. A ku eyan wẹ yi. A gbọ rhiọ ru. Uwa dee, ma wan gba guan, u do agbodan yọ. A ku ghẹ. Baby. Hey, baby. For your child. Ah, ah. Gbẹn mi a rrie owa, u do a lele okpia vbe mudia. Wẹ mẹ ma wọ. U ma ma wọ. Wẹ ne oyibo nọ rrọọ. Ọ gbe vbe ẹre na. Na dẹgbe miẹn uwa eva. Emwi ne a ru ẹre, ọ vbe vbe ẹsọe, mẹ ne gha nọ. Wẹ mẹ ne imẹ ẹvbo na. Irẹn wẹ, Akugẹ. Wa Akugẹ. Ẹdẹ ya miẹn uwa eva. Olobọ kpẹ nọ sunu. Baby, ni a ta nẹ. Baby. A ti ma na sọ ọgọdọ ni baby gbuẹ. Ipi ọni sẹ, ah, ah. Wẹ wa gua fere mu wẹ bọ o, ọ vbe ya zighi ugbẹn. If chat, ima na fere do a worry wẹ. Lọsẹ emwa na. Gba. Hey, ọ vbe gha gu ghẹ go. Ẹ ma hẹ, ọ nọ wẹ ya gbọ wa ho. Hey. Ọ ga rẹn ọye. Wẹ ne ọ zuẹ vbe odọ ghẹ kọ ẹmwẹ na ye emwi ne ọ khian vbe odọ. Ladian sẹ mwa, Akugẹ, Akugẹ yọ ka ye. Wa ghe tọ vbe rhie yọ. De te yin di kankan ba ni ye, mẹ ma rẹn. I ma ghi rẹn o. Ehin. Ẹ gha ye, na wẹ na ju gbe wa khuẹ. Ugbo. Ọsẹ mwẹ wa kọ. Ọ bros. Uwa rrie? Ima rrie owa. Ẹ wa la moto ni drop uwa na. Brother, wẹ sẹ ekeri ma rrie rre. Ya. Ovbi na bun gbe na. Wa la moto ni drop uwa, problem ni rre evba. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Bros, na la o. Wa do la moto, I mean no harm. Wa do la moto ni drop uwa, ovbi na too much gbe na. Ma, brother, wẹ sẹ. Ni wa do la moto. Brother, wẹ sẹ. Ko brother, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Ah, bros, moto na wa mu sẹ. Yeah. Sorry, one of my cars, you know. So moto wẹ na ni? Yes, na. Always. Ne I giẹgiẹ mu Iziegbe ne ọ dẹlẹ emwi ye, ne ọ ya dẹlẹ emwi ye owa. Ne ọ dẹlẹ emwi ye owa? Wẹ sẹ o. Imẹ ni wa na, ma wa khian gu. Wẹ tota ye owa ne ọ giẹgiẹ dẹlẹ emwi. Okhuo, ọ dẹlẹ emwi ye owa, ọ ye ki. Wẹ to, wẹ ne okpia, wẹ tota khẹ vbe owa, ẹ khian kpẹ gbe. Mẹ a wa mu. Ọ ma do wa khare. Mẹ a mu ẹsẹ ki, ọ gha wa dẹlẹ emwi, I do dẹ egbe drop emwi for my life. Baba na, baba na. Ma wa. Iziegbe ya hian. Ma de o. Wa rere o. Ẹre wa vbe kpẹ vbe odọ. Okpia na wẹ sẹ o, ẹ miẹn ọmwa vbenian. A de yin, emwi ya te wa dia nẹ. Osanobua deba. Osanobua wa deba. Ẹkpo ne ovbi obọ ni ghi igho ni ladian, before obọ wọn gha vuọn. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹ i na pack vbe emwa na. Emwi ne ọ ya mwẹ pack na khin wẹ, Zigbi, I ru ẹmwẹ ruẹ. I ho ne ima wẹ gba rrọọ zẹ vbe ọse. U make na lele mwẹ a rrie life, wa chop life, e ba vbe local life ne uwẹ live na. I ho ne I yi igho mwẹ kpe ẹwaẹn. Ne u gha lele mwẹ rrie okhuẹ vbene imẹ vbe rrie okhuẹ na. Ẹ ne u do gha lele avbe emwa ne obọ ma sẹ ọre ni. Levba sẹ evba, ẹ wa rhunmwuda ọse uwẹ ni, ẹ mẹ na kpe iku gie irẹn. Rhunmwuda uwẹ, ọ ye mẹ kpe iku gie irẹn, ne imẹ ma uwẹ miẹn eke na miẹn eke na guan. Lahọ, Zigbi, I ru ẹmwẹ ruẹ. Lahọ. Uyi, Uyi. Ẹ rhunmwuda nẹ o, rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ ma ma na, ọ wẹ na pack vbe odẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ ma ma na, wẹ na pack. Wa khama wẹ, eri uwẹ ẹmwẹ mwẹ, wa ghe mwẹ, ghe mwẹ, oghe okhuo ne uwa ẹtin mu vbene u rhirhi miẹn ẹre khin. Iran ma wẹ, ọ gha họn ẹn ne Amadi gha ovbi egue sẹlẹkẹ. Vbene ọ wa ye ni, I wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. E life wẹ, ọkpa ya chop ẹre, I ma need ẹre, I ma need life egbe life ni. Ẹmwẹ wẹ, wa ghe imoto na la ọkue siẹ, ne igho mwẹ ya hian. Ẹ sẹ mwẹ, igho mwẹ hian. Sẹ mwẹ, vbene igho mwẹ na yi. Tama mwẹ, tama mwẹ rubbish na, eri mọ like mwẹ. A wẹ. Ọnise, lahọ, lahọ, Ọnise, gia wẹ. Ẹ ti wẹ te mẹ na ni ya zughu wẹ ko. Ọ ma vbe rhie ima ne u vbe tama ọse wẹ. Ọnise, ọ ma, Ọnise, Ọnise. Gu mwẹ mu ẹse nene ẹki ne u rhie. Ọnise. Ẹ gha nọ, imẹ ghẹ rhie iran na ye, iran ne uwẹ mu sẹ owa nẹ, ke ẹghẹ ne iran dee, ma wẹ a do tie igho yọ, ena wẹ I kue. Emwi iran ma, ọ sẹ ne imẹ na khin emwi ne iran. Ọ sẹ ne imẹ na khin emwi ne iran. Iran wa ko wọ mwẹ ne ẹko mu rrie Ẹdo. Ena ya khin, mẹ khin ne iran vbe emwa, iran vẹ si igho, ayo ni sa vẹ. Iye na hin. Iye ọmọ si. Kọ mọ mi. Kọ ye. Bọ ye. Iye, ọ do a tiga vbe ẹvbo na. Ọ sẹ ma Amadi vbe nọ. Amadi. Amadi mwẹ ọsẹ a? Ọsẹ ọre. Mẹ te wọ vbe rere. Kọ mọ mi. Mummy, uwẹ i zin egbe na, ọ mose egbe. Vbene ọ mose rriọ vbe a mu yin. Ena te rinmwian ne wa ku mẹ ne I rhie ẹzẹ evba ni. Ukpa ne ọ wu irẹn mwẹ, ọvbokhan okpia kpa nẹ, ọ ma miẹn abẹbọ agbẹbo nọ eni lele. Ena te rinmwian. Uyi, wa dọ evba, wa dọ ẹre. Vbene a hu emwi na yi. Vbene a hu, Uyi ka wọn ni wẹ. I ka họn emwi tọ na, ẹ degbe tẹ, ka khama wẹ. Wa ghe iwuto mama ne u mu rre na, na kue la ọ, ọ kue siẹ. Ẹ vbe wẹ. Orhiọn mwẹ. Ah, mẹ ti sẹ erriọ na. Ọse mwẹ. A lu enọ ma rhie egbe gha nọ nọ. Ah, iye mwẹ ti zẹ ne ovbi mwẹ. Ọ mẹ ti zẹ nẹ a. Ne I ke tae, ọ wẹ rhunmwuda gban. Ah? Nene ọmọ na na kha na ghẹ Amadi na. Deghẹ ivbi nọ, agbọn nọ o, mẹ ma rẹn. Ugbẹn vbe I tae wẹ, eka nọ khin rẹn dẹ eni gbe ẹre, mẹ ziengbe, I zẹ ye obọ vbe mwẹ. Mummy, mummy, da wẹ mẹ na ya winna emwi ne ra. Ẹ sẹ mwẹ. Mummy, ọ vbe si mẹ obọ, wẹ sẹ o. Ma kpalọ, I ma wa rhie igie ọdọ ruẹ, wẹ te I ya rhie ovbi mwẹ, Rhunmwuda, I rhie ẹre kpa. Ovbi mẹ, I ghi ziegbe. Eke ne orhiọn ẹre ye, ẹre ọ ye. Ẹ a khuẹ, u gha miẹn ọ ma ghi kue nuẹn, u vbe do rhie igho ruẹ nuẹn. Erha nọ nian wa miẹn. Aoye, eyi ji mẹ wẹ ni. Igho talọ vbe vberriọ, igho ọmọ ni biẹ. Ne I vbe do rhie evbare mwẹ na, a wẹ do kpa. Wẹ si. Eyi ji mẹ wẹ ni. Una gha je una bu wa, imẹ ti koko wẹ a. Wa kakabọ. That the message has been wow. Iziegbe. Ena ya ye mwẹ ka uwẹ ke do a dee. Ne u gu ovbuẹ guan, vbene ọ na je na nẹ, ẹ wẹ nẹ, ọ vbe sẹ wẹ ya wẹ ọkpa. A biẹ ọma biẹ ekhọe, iran i sẹtin gu Iziegbe guan. Iye, gie eva mwẹ kọ. Gie eva mwẹ, wẹ sẹ. Ibiẹka ni rre owa ba ima na ru ni si ayan gbe. Ẹmwẹ Iziegbe ẹre nọ. Ọvbokhan okpia ni nọ kha ye imọto mu ẹre yo mu ẹre ka sẹ ọkada. Ọ wa rinmwian Iziegbe ne irẹn zọ, ọ sẹ Iziegbe wẹ irẹn rua. Ọ wẹ irẹn ku ẹdẹ na wu, ẹdẹrriọ aro mwẹ wa sọe, ọ viọ igue eva kan otọ ne ọ ya rinmwian owẹ, ne ọ kue kue ye irẹn, Iziegbe wa rua. Wẹ guan ne ọ kue yọ ẹre, rhunmwuda vbene imẹ ghe ọvbokhan okpia na na, emwi guẹ, igho guẹ, mẹ ni ta na, ọ wẹ irẹn kue yọ ẹre. Sokpan ne ọ ma ma ni ne emwi ne ọ gua agbọn rre owa ni, ha? Unu na mwẹ, a ya gu ọmọ na biẹ guan. A lo ẹre ọmọ, a rhie egbe ra ne ọmọ. Izẹ ta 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 ta, gbegbegbe, ọ ma họn. U yẹn ẹdẹrriọ na, wẹ u rre ẹdẹrriọ na do gu mwẹ guan. Ọ ghi, I ghi winna tie ọtiọnrẹn na tie irẹn, I na do gu ẹre guan, vbene I gu ẹre guan sẹ, wẹ ne ọ khama. Ọ wẹ eka ne ọ khẹ irẹn, ọ wẹ irẹn ghi ghi irẹn dẹ ẹre. Ọ wẹ a gha ghi miẹn ghe erriọ ọ ghi vbe nọ wẹ ọ mu ẹko ne irẹn ghe ọ lẹ ẹse irẹn, a ma, irẹn ma ghi miẹn ọẹn. Ọ wẹ eka ne ọ khẹ irẹn ghi ghi irẹn dẹ ẹre. Iye, ọnii rhie ma wẹ eka ne ọ egbe ni, ọ zẹ evba rriọ. Ẹhẹn, ọ gha tọn, a mu unu da dukun, ọ gha wowa, a mu unu da tọn. Iye Osanobua o, ọna ọ gha bọ vbe iye mwẹ, ọ gha bọ. Uwa wa kakabọ rhie owẹ lele rhunmwuda vbene imẹ ya miẹn Iziegbe miẹn ọvbokhan okpia ni gha ma di, ọ mwẹ emwi ne ọ rhie nẹ ẹre. Erriọ emwi ọvbokhan dan. Egbe wẹ mẹ, I ma emwi hia ta, uyẹn ne okpia vbe bu imẹ ra dee, e do gu imẹ guan. I na wẹ, I mwẹ ọda, I mwẹ ọda kha vbe egbe Iziegbe, emwi ne ọ rrọọ orhiọn kẹkẹ ne ọ rrọọ udu, ẹ ọ ya ru emwi. Owu ni, ẹ mẹ ya sẹ khama vbe ivbi ẹghẹ Okuomose. I na gha ye miẹn wẹ miẹn Amadi. I mọ bi uwẹ o, wẹ ọ bi mẹ o, a tama egbe vbe ẹghẹ ni. I wa gbu nẹ, I gha werriegbe miẹn miẹn Amadi. Ọnii Iziegbe. Vbe iye mwẹ, uwa ọkhan vẹ ẹre, miẹn mwẹ. Obi mẹ lẹgbe, ọ fuẹ, ẹne ọ ta ni, iyẹn kakabọ diguẹ iyẹn, de ẹwẹn ne u ya rẹn ọre nọ, ya le rhunmwuda, ne u rẹn da iyẹn ẹre. Ne ọ miẹn na kue ọvbokhan okpia na re, rhunmwuda emwi guọ na. Ogieva. A gua vbe uvbi avbe a zẹ zẹ kua. Ogieva. Ta, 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 ọ ma rrie. Erhunmwu mẹ khian ghi gha na nẹ, wẹ vbe gie mẹ gha le erhunmwu nẹ, ne ọ la owo, Osanobua la owo wo, ne ọ rhie ẹre ye owa esi, owa ọdẹ esi ne ọ ma. Ọ vbe kebe ne ẹkun ọghọdọ ne ọ ma miẹn eke na sẹ otọ. De te ọ gu mwẹ ru Ogieva mwẹ. I wẹ fi ẹwe rriẹ, I wẹ ne ọ i vbe ghi muda ighẹ ẹdẹ ọghọ. Rhunmwuda, a i gu ọvbọ na rhie ladian, a gu ọvbia gha re ẹre vbe ẹvbo na. Wa rhie fi esingo yo, fi esingo rre, wa rhie ukpọn yo, rhie ukpọn rre, emwi ọghọ kpokpokpa, ọ ye na ghẹ, ena na vbe uwu wọn. A gua, uwẹ sunu vbe kẹ una gbọkpa. Deghẹ ọ gia wa ru ne uwẹ wa wẹ vberriọ nian, ne ọ miẹn eke na da. Ne uwa rhie owẹ nẹ. Yo kẹnọ. Ma, wẹ sẹ. Iziegbe, gba ẹguọ mwẹ o. Wẹ sẹ. Iziegbe, Iziegbe. Ẹ wẹ a ta ye ota rre na. Iziegbe. Ya gha ya gu ẹre guan hẹ. Ha? A lele Osa gu ọmọ guan, ọmọ mwẹ lele Osa gu ẹre guan. Egbe Iziegbe wọ mwẹ nẹ. Osanobua, I mu ẹre ye obọ, wẹ viọ emọ na mẹ, wẹ vbe gu mwẹ gba oghian iran, wẹ vbe gu mwẹ ye iran khian ne ọ ma. Ah, Iziegbe, ẹ ma vbe ruẹ o. U dọẹn.